Zai táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Zomi Arkanor báiyain, bóinain, mumin, mujahid, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor muhtaram báiyain, aziya yó Allah tabaraka wa taalar toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Hámica alhamdulillah. Dase ki nam hoó, nizor piyara woton Arkanor hókolla biliyaré, nizor mahbub mozlum Rohingya koumoré bañsaibolla biliyaré, Myanmaror zalem Mog Borma terroristor zulumottí, te nizor piyara woton Arkanor mazé din Islam kaim goríbolla biliyaré mor báiyain jane male mui yó toiyar, onorá yó toiyar biliyaré, onorá yó ziín asé híin dháli diyaré, jan mal dháli diyaré, Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti mor muhtaram bái age boçíba biliyaré acá gorómor. Mor báiyain, aziyar kalimatin onorár hañsé foóñsai diya zadde Rohingya base team or torfótti. Tin part or mazé, sair part or mazé hotágin hoó zaibou. Ek nombor part óilde nizor Rohingya koumor part or mazé, dui nombor part óilde Mog terroristor part, tin nombor part óilde Bangali decor, e Bangali de asé, fulic ref asé diya, APN fulic, ref fulic, itarar part or mazé. Sair nombor part óilde Myanmaror zalem terrorist council or part or mazé. Toi mor báiyain, hotágin fúniyaré onorá zendilla hámica age boçór, endilla age boçíba biliyaré acá gorómor. Tóile aiyó beggíne de asé dil kúliyaré, demakoré kúliyaré, hanoré de asé ki nam hoó foór goríyaré, diloré kúliyaré onorá hotágin fúniba biliyaré acá gorómor. Tóile báiye ki hoitó saádde, ka fúni. Tóile añára Rohingya koumor nozoriya óilde hondilla bili hoilé, báfa sinta óilde, háforó lamba no hon, bengoró baiththá no hon, Mog bagiye zeén goríbou goróggoi, tabbeye zeén goríbou goróggoi, WR ejene zeén goríbou goróggoi, zettí tará ze honó zagat, ze honó torika loi foicá hámai aníle, aññí sarista kualai, aññí bái kualai, baf kualai, fua kualai, aññí de asé sarista gorí 10 zonor muúntu hái faillé ham ói giyé goi. Kende de? Añára Rohingya koumor nozoriya óilde Bormar government e zeén goríbou goróggoi, Mog bagiye zeén goríbou goróggoi. Aññí de asé añár fuaye, añár báiye, añár bafe, WR e zeén goillé goróggoi, tabbe goillé goróggoi, zenare zeén goillé goróggoi, nicare zeén goillé goróggoi, lotorire zeén goillé goróggoi, zeto dhilla hárami, corar mana ham asé goillé goróggoi. Aññí duwá fet bóri háiyaré, sarista kualaiyaré, 10 zonor muúntu de asé gal mari faillé óiye. Aññí dhoóñr uggúa amir sáb kualai faillé óiye, aññí uggúa moloi sáb kualai faillé óiye, aññí uggúa dhoóñr mastor porofesor kualai faillé óiye, aññí uggúa farar murubbi, dhoóñr murubbi kualai faillé óiye. Héen ze ar naki endilla Mog Bormar terroristor fundor tole óiyaré, tabbe gorí nizor koumoré hálak gorí félai, hótom gorí félaiyaré, añár forannán aññí bañsai faillé óiye. Honó héen ze Mog terrorist yó tuáñre no rakíbo, Borma terrorist ó no rakíbo. Bangali de asé ki nam hoó terrorist fulic adde, ref fulic, APN fulic, híine yó tuáñre hótom gorí félaibó. Abostá fúnor ki no fúnor, gorór ki no gorér? Hé, ibá nizor Rohingya koumor part or mazé kissú hotá hoiyúm hoilam duwa, hoi diya. Mog terrorist e honó, eén hoibó no honó, ibá fólana añárar meén tabber bafa, meén tabber báiya, añárar Mog tabber báiya ibáya. Dabas ibá Mog tabber de asé bafa, ibá Mog tabber bóina, ibá Mog tabber ziya. Zena no gorí honó héen hoibó no honó, furai no di héen honó héen hoibó no honó. Gótti niyalaiyaré górgan furai di félai, mal samanin áñçai félai, itaré rastar mazé bizai mari félai, honó héen no goríbo no honó. Mog terroristor nozoriya ki? Mor báiyain, aijjó ikká no zer. Ruáingar nozoriya hondilla? Báiyoré nizaile nizoggói, bóinoré nizaile nizoggói, zíyoré nizaile nizoggói, beçiré nizaile nizoggói. Eé? Aññí uñíte fori táikkum. Zettí ittí añár foran basaiyum. Códoijjar nozoriya saile ó héndilla. Dhoóñr murubbi kuwala de hítar nozoriya sailé ó héndilla, mastoror nozoriya sailé ó héndilla, awamor nozoriya sailé ó héndilla, moulovi mastoror nozoriya sailé ó héndilla. Tóile héndilla óile tuáñr zan, itarar zan de zargói zargói, tuáñr zan ó de zaibogói. Yá tuáñr zan basi asé né? Tuáñr gór basi asé né? Tuáñr mal doulot basi asé né? Tuáñr cúna sádi, uoror cúna, tolor cúna baki asé né honó? Nái. Kiyólla? Ahol hóraf ói giyé goi. Tinnán jinis becá beci nakes dahá zar añár Ruáingga koumor paáçor mazé hotá hoité héçe. Ek nombor mazé iman nakes ói giyé goi. Dui nombor mazé solla sulluki hótom ói giyé goi. Kessú nái solla sulluki hamdorozi. Islam hoóde híyan ki ze? Solla sulluki hamdorozi, muhábbot. Yián óilde mein Islam. Dhek maron no, dariye, tekkeye, foriyé, tobligor amire, mouloviye, muháddese, ín Islam no. Islam óilde muhábbot. Islam ki ze? Muhábbot, ettefak, muhábbot, husne ahlak. Muhábbot, husne ahlak hótom ói giyé goi, iman nakes ói giyé goi. Tóile héilla tin nomboror mazé himmot fusto óite óite, háram háite háite, kiyólla WY ela mela goillé, nagi fule fan háibele zebou goi. Kiyólla bas ki en hoibo ya? Ere dui nor, dui harar théng diyaré, solti nor mazí koloya hodún munafek naiya, ítara ain hoibo ya, hóde ite hotá hoite hóde toblig olaré mare de, mouloviré mare de, hóde mastororé mare de. Ó tui de ettór Forvez mastor, tui WY r fosar hána kittú hoór goi, Benuazir hána kittú hoór goi, Tabber hána kittú hoór goi. Hé, saiya. Tó tui de ettór moulovi hoór, muháddes hoór, madrasar kule fuain loiyaré, tui Tabber hána kittú háis goi, Tabbe moijjé zonaza foitto kittú giyós, WY wala moijjé, Tabbe moijjé, tui héçe zonaza foitto kittú giyós, hítar fátiyar hána háito kittú giyós, bedat goitto kittú giyós. Hé, tóile mor muhtaram báiyain, tóile añára nozoriya ki? Dhái zaiyum moidde larái no goijjum. Mogor ki? Larái hoóde híyan Islamor mogos, mogos, matá, matá. Islamor zodi matá no tákile tuáñr gar honó kimot asé né ze? Kolima foijjó eri? Kolima foijjó? Foijjó motto tuñí musolman óiyo. Zodi tuñí larái goríyaré zobin hásol no goró de óile, tuñí mosóit hoçé baki rakíba? Tuáñr nosoloré, tuáñr koumoré baki hoçé rakíba? Tuáñr koum baki no tákile tuáñr mosóitor ki dam asé? Tuáñr dourar madrasar ki dam asé? Tuáñr tobolik ki dam asé? Tuñí tobolik goríbolla niyeli faribá né? Tuáñr koum hótom gorí félai de óile? Tuáñr zobinor mazé tuáñr koumoré eri fara foribó. Toi tuáñr mosóit, toi tuáñr dourar madrasa, toi tuáñr tobolikor dase morkos. Hotá buijjó né ze? Yá kilo thana thani der, óto tobolik goríyaré aga mutá cíka foribó. Doura foraiyaré óto alif ba cíka foribó. Háre afsus, larái no gorór. Toi larái zodi no gorór de óile, tuáñr dourar madrasa kaim hoçé goríba? Tuáñr tobolikor morkos hoçé rakíba? Tuáñr mosóit hoçé rakíba? Tuáñr koum tái farer né? Ehón nojuwan, koumor mustokbel nojuwan zodi fúrai zargói de óile, Mog Borma terroristor kélor mazé tuáñre ar rakér né? Bicé zalai di no félaibo? Koumor difa goróiya, tuáñr nojuwan koum zodi fúrai féle de óile, oçá hottí dase Bangladecótti dase ki nam hoó, héndilla Bangali nationality ola dase party ola ókkole Mogoré besi féle de óile, Bormaré besi féle de óile, mane Bangladecór APN fulicor átot loi, RAB fulicor átot loi aré, Bangladecór governmentor átot loi aré, tuáñr refugee camp ottí basi basi nojuwan ókkol Mogoré besi félai, Moge mari féle de óile, Bormar governmentoré besi aré, Bormar governmente mari féle de óile, halas tuñí yáte añár ki kimot asé? Tóile mor báiyain, añárar koumor bútore tinnán jinis homi giyé goi. Ek nombor, iman solof ói giyé goi, kiyólla agor ham fisé gorér, fisór ham age gorér. Dui nomboror mazé, hámdorozi ador muhábbot fúrai giyói. Islam to hámdorozir bútore. Islam hoóde íba muhábbot, muhábbot akhlak fúrai giyé goi. Tin nomboror mazé héndilla himmot fusto ói giyé goi. Kiyólla háram háiti háiti, mouloviye, háfeze, mastore, murubbiye, juwane háram háiti háiti, hítara ehón Mogoré dekíle, Mog terroristore dekíle, terrorist council meetingore dekíle, Bangladecor APN fulic, terrorist fulic híinore dekíle, Azrail dekíle híya tinora dhora. Kiyólla? Háram lukmar zoriya himmot hótom ói giyé goi, iman hótom ói giyé goi, muhábbot hótom ói giyé goi. Tóile eddúror mazé nizor koumor híyan ero buzí faijjó to? Tóile dusára nomboror mazé Bangladecór nozoriya ki ze, Bangladecór hókumot lóti loiyaré, de asé ki nam hoó, ziín de asé border guard fulic asé, hítara lóti loiyaré, tarár nozoriya ki ze, Ruáingaré Ruáingar áte mara baiyaré, Ruáingar bodnamín duniyar muúntu házir gorí don, Ruáingaré blekot foóñsai don, UN or bajet mari diyaré, rut óite, biris óite, nófok óite, bilding óite, cóor óite, beggín banai felon. Bacún cóor intarnecenal bondorgá de londikána banai felaiyé. Mane, rut gáñth fit gorí felaiyé, bilding fit gorí felaiyé. Tóile ki nam hoó, nófok, biris, beggín banai felaiyé. Tóile Indu tita, Mogor tita, murafera, beggín abad gorí felaiyé. Haré mariyaré de? Ruáingar áte Ruáingaré mara lagai di, duniyar muúntu bodnam házir gorí diyaré, UN or bajet mari diyé, Ruáingalla bajet de de duniyaiye 15 miliyon. Ehón hái feler de, 13 miliyon hone hái feler? Bangla gormente hái feler. Tóile hodún maincé hoódde, ar 2 miliyon onne, noó to, uáicca beggín. Tóile ek nombor uáicca mari felon, roto bole de asé ki nam hoó, dhenat bát báñgi felon Ruáinga koumor, yá baade Ruáinga koumor áte, Ruáinga koumoré mara bai, duniyar muúntu blek banai felon, tóile ki ze, híte de asé, asanot baze fán, tuangor ói zon goi. Tóile híba plan har, Indiyar adde Bormar Cinar plan, hom mara forer duwa. Toi hítarattí loiyaré há forer, Indiyattí loiyaré há forer, Cinattí loiyaré há forer, Bormar gormentottí zindigi bór loiyaré há forer. Toi há forer de tola ki gorá forer? Ruáingar áte Ruáingaré mariyaré hótom gorí fela forer, nizottí tuangor óite óite nizor bank balance boniyaré, nizor economic boniyaré asanot bazi zaa forer. Óiye ki no? Hínkor hábai hone dedde? Ruáingar beiman ziín niki beiman onda asé, imanor hañsa nái. Ruáingar bútore tin kisím manúic, ek kisím mumen, ek nombóror mazé mumen asé Ruáingar bútore, dui nombóror mazé munafek asé, tin nombóror mazé beiman asé. Tóile mor muhtaram báiyain, Bangladecór plan ki ze? Ruáingar áte Ruáingaré mariyaré hótom gorí don. Toi Ruáingaye Ruáingaré keéngorí marer? Bangladecór APN fulicoré átot loi, rep fulicoré átot loi, Ruáingaré Ruáinga mari hótom gorí der, hóbor hone tuli der? Bangladecór gormente duniyar muúntu tuáñre blekot foóñsai der. Kiyólla? UN or bajet mariyaré hótom gorí fela forer, Indiyattí loiyaré hái fela forer, Bormattí loiyaré hái fela forer, Cinattí loiyaré hái fela forer. Kiyólla? Ítarar hom mara forer. Ruáingaré mariyaré meçir tole diyaré. Tóile elaiyó Mok terroristor nozoriya ki ze? Keéngorí koum ibáre tabbe banai felaiyaré, koum ibár áte nizor men mosola keéngorí Arkanor azadiré keéngorí faiyúm, koum ibáre tabbe banaiyaré. Toi tabbe kiloi banaiyúm? WY hábaiyaré. Toi Bangladec kiyólla Mogor saidor mazé óiye, Bangladec de asé sairgán cis loiyaré faidaic. Bangladecór asas ki? Sairgán jinis. Ek nombóror mazé nicá, tar baade ek nombóror mazé gúc adde ricúot, dui nombóror mazé nicá, nicá tablet, tin nombóror mazé zena, sair nombóror mazé Ruáingar áte Ruáingaré mariyaré hótom gorí meçir tole gólai diyaré, híte foicá ola de asé ki nam hoó, tar economic asmanor mazé bazi zon goi. Toi héndilla Mok terroristor nozoriya ki ze? Ruáingaré WY lain kúli diyaré tabbe banai felon, toi zará taré ki gorí felon? Hótom gorí felon, tará Arkanoré azad goríyaré, tará Arkanor girós boniyaré, Ruáingar dec Arkanor girós boniyaré, tará hókumot goron. Hotá buzó né de? Tóile elam báiyain, hotá lamba ói zargói de hísabe, hotá baittar mazé onoráre fúra di diya. Tóile tará Mok terroriste ehón fulli ham gorí zar ki? Awwal ek nombóror mazé tuáñr gótti tuáñre niyalai di féler. Gótti niyaille motto tuñí hótom óila diya. Gótti niyalai faijje motto tuñí hótom óila diya. Tóile gótti tuáñre niyalai faijje mottor Mok terroriste kule saman tarár ói giyé goi né, tuñí uwaiccá ói giyé goi né. Ela tuñí zore bizi roide furiyaré, uwaiccá tuñí zane hodin táiba, hotún táiba. Tóile dui nombóror mazé tuáñre héndilla uwaiccá tiraccá gorí, gór sára goríyaré, besáhara gorí félaiyé, dui nombóror mazé tuáñre uwaiccá gorí félaiyé. Keéngorí? Tuáñr mal sompotti tará nizargói. Ela tuáñre gótti zehón bair gorí di félaiyé, mal sompotti beggín tarár ói giyói. Tará nizargói mottor tuñí uwaiccá ói giyói. Saiyá, hondilla cúndor felainor mazé ham gorér, tuáñre tabbe banaiyaré. Kiyólla, tuñí tabbe ói giyói de lla, tuñí tuáñr báiyor musaada no gorór, tuñí tuáñr báiyor sáñ no dór, tuñí tuáñr báiyor fúañti nái, tuñí kaferor fúañti. من تشبه فهو بقومه. Zar tocobbutoré, de asé ki nam hoó, giya gor fosón goré, hítar fúañti Allah tobarok wa taala hítare hácor goríbo. kiyamotor maçor mazé tar fúañti taré de asé jahannamot dibou. Tuñí kaferoré fosón goródde óile, kaferor fúañti tuáñre jahannamot di felaibóu Allaye. Tuñí zodi muúmenoré fosón goródde óile, muúmenor fúañti tuáñre jonnotot di felaibóu. Hotá buzó né de? Innamal mu'minuna ikhwa. Tuáñr muúmen báiyor fúañti tuñí ó, tuáñr muúmen báiyor tuñí sáñt do, tuñí tuáñr muúmen báiyoré de asé tuñí muhábbot goró, tuñí tuáñr muúmen báiyor fúañti janmal dháli diyaré, Allar ducmon, nobi ókkolor ducmon, muúmenor ducmon loiyaré tuñí larái goró. Rosúle pak sallallahu alaihi wasallamor dat mubarok cóhid gorí felaiyé, Modina Córifor azadilla, Mokka Córifor azadilla. Tuñí ki gorór? Tuñí hontí buijjó Islamoré? Tuñí hondilla buijjó? Eé, Mohoromor san ulilé, hoó ki hoó? Hoó de ki nam hoó, 11 tarík, 10 tarík, 9 tarík, 10 tarík, hoó de ki nam hoó, aiyédde bosóror, giyóide bosóror, e bosóror guná beggín maf ói zaiboi. Hon hotá loi hoçé mari diyaré, tuñí jihadottí maincóre mahárum gorí dór? Eé? Hoó de kurbanor san ulilé, zedin ulé hédin loití 9 tarík foijjonto, iín eén boro din de, hoó de Allar Rosúle hoiyé de, baade hoó de ar nái. Iín hon thaimolla hoiyé de? Ze thaimor mazé larái nái, hé thaimolla hín boro de. Tuñí laráire fiddiyaré tuñí hé thaimot giyó de óile, de asé ki nam hoó, tuáñre de asé ki nam hoó, tuáñr ducmone zogorá no dibou sankiya. Iín boro din buli hoói tuñí ebadotot lagi giyó goi, tuñí zobinor azadi no lo. Zobin tuñí thík no goró, tuáñr théng eribólla, tuáñr fit eribólla, tuáñr nosolor eribólla, tuñí zobinor azadi no lo. Tuñí ki hoór? Hoó de kurbanor san zedin uillé, hédin loití 9 tarík foijjonto iín eén boro din de, eén boro din de, eén boro din. Hoçé mari dór, hon hotá hoçé mari dór? Foriyar ceñçor tole uñíte fori táiyaré, foriyar ceñçor tolor hór hái háiyaré, Mok Borma terroristор hór hái háiyaré, Mok Borma terroristore tuáñr zi ain, de asé ki nam hoó, bou ain, beçi ain, bóin ain, tola beggín lagai diyaré, tui de híba kiyólla maror? Tor nosol hótom gorí féler, uáicca rakíyaré, beremma gorí mari féler, uáicca mari féler, gór duar tin ela di félaiyé, eé? Tui yá hotá ubá mari dór, laráir híba hotá na hotá? Rosúl pak sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé zoñlottí uggúa manúic aiyaré hoódde, gangottí uggúa manúic aiyé hoódde, "Ya Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam, añáre ekká Islamor mazé dakól goró." Rosúl pak sallallahu alaihi wasallame zendilla gorí Islamot dakól gorá foré, ze torika loi, héndilla gorí Islamor mazé dakól goijjé. Baade hoódde, manúic ubáye, "Ya Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam, añí yá ki goittám?" Hoódde, "Hailla binná laráir sof bondi óibo, laráir sofot zaiyaré larái goríbi goi." Hotá buzó né ze? Eén no hoóde Allar Rosúl sallallahu alaihi wasallame, tui musolman ói giyós goi, tui de asé ekká modorasa ban goi, fuain forá goi, tui tobolig gor goi, morkoz ban goi, eé? Tui de asé waz gor goi. E wazi ókkol, mosóitor minara ma bou boiyaré, nol góñça di diyaré, Suddir de asé ki nam hoó, dhun sudi foóir kól óiya ókkol, Suddir fal háror maru ókkol, iín ki hon hotá hoçé mari dór? Nizor dec hótom ói zargói, hubbul woton nisful iman hótom ói zargói, nizor koum hótom ói zargói, nizor koum uáicca tiráicca fán ói zargói, nizor koumoré zogorá di féler, furai di féler, nizor dec madori woton hótom ói zargói. Tui de asé ki nam hoó, Mohoromor 10 taríkor, 11 tarík, 12 tarík ruza dór hoór. Yá ki? Kurbanor san uille loite hoóde 9 tarík foijjonto iín beci boro din hán gor, laráittún aró boro din hán gor. Iín hon hotá? Allar Rosúle hoódde ki, hailla binná laráir sof bondi óibo, tui laráit zagói. Héen gor, eçé kurbanor 9 dinor hotá de no hoó. Hín ó dinor mazé Pakistani ze tarár Pakistan azad óiye, ehón tará ti tukkaman loi, fouji loi, gan loi, tará redi ói giyé goi. De asé ducmonor mukabalalla, zobinor de asé difálla, hókkor difálla, koumor difálla, din Islamor difálla. Óine, hítattí ki gorá foribó ehón? Mohoromor san, Mohoromor de asé ki nam hoó, 9 tarík óite 10 tarík, 10 tarík óite 11 tarík, duwá ruza dóra foribó. Kiyólla? Giyóide bosóror, aiyédde bosóror, e bosóror, e bosóror guná maf goríbolla. Tottí ki gorá foribó? E Ruáingar bolod. Ruáingar bolod nol góñça dóiya. Moloi kóolodde bolod goru. Moloi kóolodde Ruáingar bolod goru. Uldha sidá mari diyaré Ruáingaré hótom gorí dódde. Mok Borma terroristottún aró ite bolota. Tui hon hotá loi mari dór? Zattí dec azad asé, zar dec azadi dec, tup loi, gan loi, thinni loi, fouji loiyaré, raket loiyaré, ze toiyar redi asé, itattí ki gorá foribó? Mohoromor 10 taríkor ruza hín fúli dóra foribó. Kurbanor san zedin uille hédin loiti 9 tarík foijjonto ruza dóra foribó, zikir gorá foribó, dua gorá foribó, zedún asé beggín gorá foribó. Tui hín omma lagi zaile goi, tor aile thiya zogorá no dibo? Tottí larái gorá foribó, zeénlla Allar Rosúl sallallahu alaihi wasallame ubáre gangor manúic zibá musolman íbaré ki hoiyé? Hailla larái sof bondi óibo, héçe zagói. Héen hoiyé. Híbaré hotá uún hoi no faittó? Mohoromor 10 taríkor mazé duwá ruza dóri, 9 tarík adde 10 tarík, 10 tarík adde 11 tarík, héen hoi no faittó? Hé, fañs ottó nomás foris, zikir goris, telawot goris, ekkán modorasa ban goi, ekkán tahafizor hefzahana ban goi, ekkán tobligor morkoz ban goi, toblig gor goi, héen hoi no faittó? Ó gorosuda anaçi Ruáingga. Sudir anaçi Ruáingga bekuf ókkol, ki gorór? Hon hotá loi hoçé mari diyaré, dóngco ói zor goi, nizor koumoré fana gorí felór. Moloi kol ódde, cék kol ódde. Toré cék duniyait aiyé hoibó de no ni, tui maincóre ódor mazé, men hádofor mazé foóñsai dés na? Men ham ziyán gorá forer, híyan amá foóñsai dés na? Hé, tóile mor báiyain, ela Bormar governmentor men plan ki ze? Ruáinggare adde Mok terroristoré lagai di, héne de asé koum dinúa hótom goríyaré, Arkanor girós te kiyamot foijjonto boni táibo. Tar monca solaibó. Zendilla hóde naingan krasa, e naingan sa, naingan sa, te hóde Tairan sa. Ki? Hín Ruáingga tino Ruáingga koumor uore gorá foribó, hín uddecce giyói. Kiyólla? Zibá Bangladecór Bangali koum loiyaré, Bangladecór fulic loiyaré, uggúa óiyaré, Ruáingga kualai Bangali kát óiyaré nizor koumoré hótom gorér. Zibá WR agent boniyaré, Mok sára tái no faribó hoór. Mogoré de asé kiná hoó, tolor cúna, uoror cúna, beggín di féler. Híya baade goru di féler, bát di féler, soil di féler, beggín zetará Mogor sáidet óiye. Te hítara híya uggúa lain gorá no foribó? Eé, ar zetará dui harar théng diyaré, ziín niki iman sára ína. Ruáinggar bútore tin kisím. Ek kisím beiman, ar kisím munafek, ar kisím mumen. No buzó? Tóile mumenoré ek kisím gorá no foribó, munafekoré ar kisím gorá foribó. Munafek honnúa? Dui harar théng diyaré soltinor mazí kol óiya. Hóde haforó lamba no óiyum, bengoró baiththá no óiyum, faitte bútore Mok terroristor tabbe goijjum, uottí de asé musolman kol aiyum. No buzó? Faitte RSO tabbe goijjum, de asé uottí musolman kol aiyum, sak kol aiyum. Dui harar théng di soillum, ziyán sole híyanor mazí kol aiyum. Ei bolte dhoóñr munafeka. Ene Ruáinggar bútore ho kisím ze? Hé, beiman, munafek, mumen, tin kisím. Toi endilla Bormar governmente zendilla, e naingan sa, naingan krasa, naingan sa, Tairan sa, Bangali white card, Bangali lumiyu, héndilla ziín goijjé, héndilla Ruáingga tino hodún gorá foribó. Ite hoçé yián añára no zani, ite bidecitta manúic, itaré zeçé fa héçe nize goi tuáñra. Héen hoi ekkán card diya foribó. Ite Bangaliya, héen hoi ekkán card diya foribó. Ite de asé kuffara, héen hoiyaré card diya foribó. Ite mumen decór girósa, héen hoiyaré card diya foribó, mor muhtaram báiyain. Toi acá gorí de mor báiyain, añár kolima tinoré cúndor gorí tuáñra zikká de ikká fit gorá foré, híkka fit goríyaré koum fottí uggúa Ruáingga báiyain bóinaindor muúntu házir goríba buliyaré acá gorá zar. Jazakallah khair.